If you think women and wealth videos are all about knowing how to create more wealth, in this video, you're going to be learning the top of the top strategies to create wealth, and it is not related to money, it's related to your mindset. तो अगर आप keen है जानने के लिए तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिए. Hello everyone, welcome to this week's video in the Women and Wealth series. Wealth create करने की जब बात करते हैं तब सबसे पहली चीज हमारे दिमाग में आती है कि उसको क्रिएट करने के लिए कोई ना कोई बदलाव लाना पड़ेगा in the way we think about wealth. There are a lot of forms of wealth and we have been talking about wealth in a lot of different terms. चाहे हम कोई भी तरीके से wealth कमाने की कोशिश करें, there is one thing that is constant and that is we need to change the way we think about wealth and the way we are going to earn the wealth. So if you see amongst all these conversations, also हम लोग जो पहले भी बात करते आ रहे हैं, change is something which is a constant. Change लाना है हमारी the way we behave, the way we think, the way we learn things, हमारी competence कैसे build कर, lot of things require change. एक बार वो समझ में आ गया कि लाना कैसे है, that means half the battle is won. So change की अगर बात कर ले, all of us want to have one thing which is change से affect नहीं होना है, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि change एक ऐसी चीज है, it will leave us better or worse than what we were before and we don't know which one. इसीलिए change एक fear लेके आता है. वो कौन सी टाइप के fears लेके आता है उसकी बात हम थोड़ी देर में करेंगे, लेकिन सबसे पहले let me tell you कि हाई परफॉर्मेंस दुनिया में, पॉजिटिव साइकोलॉजी दुनिया में हम काफी सारी चीजों की बात करें. वी टॉक अबाउट कंग्रुएंस, वी टॉक अबाउट competence, we talk about productivity and we talk about caring, we talk about connection. ये सारी चीजों की जो हम बात करते हैं, let me tell you, all these things are something that provides stability in life और ज़्यादा सेल्फ लव में मदद करती है, ज़्यादा आगे बढ़ने में मदद करती है. लेकिन चेंज एक ऐसी चीज़ है जो अनलेस एंड अनटिल हमने अंदर से एफर्ट नहीं डाला, इट इज नॉट गोइंग टू कम. क्योंकि व्हाट वी जनरली एंड अप थिंकिंग इज दैट व्हाट इफ चेंज ब्रिंग्स डैश डैश डैश. तो ये जो व्हाट इफ का सिनेरियो होता है ना माय फ्रेंड्स, दैट इज व्हाट स्केयर्स अस. सो सबसे पहले आई वांट टू टॉक अबाउट वन थिंग इन दिस वीडियो. आई एम गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट वन बिग आइडिया that could forever change the way you think about change. And that big idea is when you start thinking about change in terms of what you're going to gain rather than what you're going to lose. Which means ये पूरे change के process के बाद मैं gain क्या करूँगा या करूँगी versus what am I going to lose. That could be the big game changer here. What if someone would tell you that if you ingrain this change in your life, this is the benefit that you're going to get. तो आप ज़्यादा उत्सुक हो जाओगे वो change अपने जीवन में लाने के लिए. Unfortunately, we do not know how we are going to land up on the other side of change. और ये सबसे ज़्यादा fear होता है. तो जब हम ये decide नहीं कर पाते कि इस change से मुझे loss होगा या gain होगा, at that point of time, there are three kinds of pains that are playing into our mind all the time. सबसे पहला pain जो हमें होता है, सबसे पहला डर जो हमें लगता है, वो होता है the pain of loss. What if ये change मैंने मेरे जीवन में ला दिया और I lose something? Which means, suppose बड़ी ही simple example से लेते हैं. Suppose you're working, you're full-time employed and you have been asked to move to another city. Instead of the first thought that comes to your mind, instead of asking yourself कि इससे मुझे फायदा क्या होगा, the first thought that comes to your mind or that may come to your mind is, what will I lose? I'll lose my neighborhood. I'll lose the comfort of the lifestyle that I have built in this place. I'll lose my relationships with people. I will lose all that I've set up in this home, etc., etc. All these losses are the first thing that come to your mind. तो ये जो fear of loss है ना, my friends, that's the biggest fear that comes in the way of us taking that first step towards change. And that is why जब ये fear आता है तो हम change को loss के तरीके से देखते हैं, negative तरीके से देखते हैं, rather than looking as a way to gain something. You moving to a new city or a new country would involve a lot of gain as well, right? Getting more and new relationship, better neighborhood, better lifestyle, better facilities. लेकिन सबसे पहले दिमाग में थॉट आता है तो वो लॉस का आता है. दूसरी टाइप का फियर जो आता है चेंज के नाम पे, वो है द फियर ऑफ प्रोसेस. ये सारा जो चेंज का प्रोसेस है ना माय फ्रेंड्स, दैट इज वन थिंग दैट वी ऑल फियर. कितना सारा काम करना पड़ता है चेंज के लिए, राइट? ये सेम एग्जांपल अगर ले तो यू मूविंग टू अनदर सिटी और अनदर कंट्री इन्वॉल्व्स द प्रोसेस ऑफ अ होल लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स, ऑफ पैकिंग स्टफ फ्रॉम वन प्लेस, मूविंग ऑन टू अनदर, leaving all your work colleagues and relationships, building new department colleagues, all of it is a process. So we human beings psychologically, we love what we're going to gain through the change process. लेकिन वो जो process को change करने के लिए जो काम करना पड़ता है, the entire process is something that we hate, we fear, and that is why the first instant जब पता चलता है या change थोपा जाता है हमारे ऊपर, तभी first thing that we do is
मुझे लॉस क्या हो जाएगा, मुझे पूरे प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा. These are the top two thoughts that come to our mind. Think of it. I want you to think of that one change that you have experienced in your life. चाहे आपने वो खुद से चूज किया हो या आपके ऊपर थोपा गया हो. What is that one thing that had come to your mind when that change की बात हुई थी या change आपको पता चला कि ये मेरे जीवन में change होना है. Why I say this? Because ये financial freedom के रास्ते में ऐसे कई सारी बार हम स्टूडेंट से मिलते हैं, बात होती है, and then the number one reason they're not able to move towards, take that first bold step towards financial freedom is because of the process of change that is involved. बहुत कुछ बदलता है. सबसे पहले तो the way you think about money changes. How are you thinking about money? And no sooner that you're ready to change that thinking, everything else is a cakewalk. The systems, the strategies, सब कुछ बड़ा ही आसान हो जाता है. So this leads us to the third type of pain, which is the pain of outcome. The big question that is always in our mind is कि चलो मैंने सब चेंज करने के लिए मैं तैयार हो गई. I decided to overcome the pain that is going to be there. मुझे पता है कि लॉस होगा, प्रॉफिट होगा, पता नहीं है. चेंज के प्रोसेस में पेन होगा. I am okay to accept that. I am ready to even go through the whole process of change. But after doing all of it, after doing both these types of pains and being ready to do the work, to do whatever it takes, what if the outcome is something that I don't like? What if बोलता था ना, when grass is always green on the other side, what if the grass is not green on the other side? What if ये पूरे प्रोसेस के बाद मैं खुश नहीं हूँ? What if I realize कि मेरी पहले की जिंदगी better थी than what I am right now? What if I'm downgrading myself by moving that to another city or location? What if, and that is the outcome pain. जो हमेशा एक लटकती तलवार की जैसे हमारे दिमाग में रहता है ना, पूरे प्रोसेस के बाद आउटकम अच्छा नहीं लगा तो. And so many changes, my friends, in our lives are non-reversible. And that is the biggest fear that we can face. So ये तीन जो टाइप के अलग-अलग pains हैं, those are the ones that stop us from taking that first step. Now, I would love to go one step further in saying that ये changes जो होते हैं ना जीवन में, let that not all of those changes be the ones that life gives you. The real success and the real progress in our path towards financial freedom starts जब हम हमारे खुद के ऊपर वो change लाए. Which means what? डिपेंड्स. हम सब लाइफ के अलग अलग स्टेज में हैं. सम ऑफ यू वुड बी इन द स्टेज जहाँ पे फाइनेंशियल कॉन्वर्सेशन ही नहीं होते. तो आपके लिए चेंज प्रोसेस क्या होगा? टू स्टार्ट हैविंग दोस कॉन्वर्सेशंस, स्टार्ट टेकिंग दोस लिटिल डिसीजंस अबाउट मनी सो दैट you are able and you're more competent to take bigger decisions about money. Some of you are already doing that, but next level of success for you कैसा दिखता है? वो ऐसा दिखता है कि आप अपने खुद के इन्वेस्टमेंट्स खुद मैनेज करें, आप खुद अपनी फाइनेंशियल फ्यूचर का कंट्रोल अपने हाथ में ले, स्किल बिल्डिंग करें, कॉम्पिटेंस बिल्ड करें कि कैसे you can take your financial skills to another level. And some of you may be already on the top of the game. ये तीन में से कहीं भी आप फिट हो, it doesn't matter. The idea is to ask yourself कि मुझे अगर next level पे पहुंचना है तो ऐसा कौन सा change है जो मुझे मेरे जीवन में लाना है. And when you decide to take that change into your life head on, you decide to have that change in your life, bring on that change by yourself, तो ये सारे pains की बात की ना, वो सारे काफी हद तक you are able to mitigate those pains. Why? Because it is your choice. You have chosen the pain. That's exactly what I experienced when I changed my career from being a corporate lawyer to a stock trader. And that is why I can say this. So, three things, three types of pains, but once you understand what lies on the other side, you think in terms of gains and not the losses, then change is here to stay and change is here to make your life better. Thank you so much for listening, guys. I wish you joy and abundance in all you do.